Croeso i'r sesiwn cadw heini. Gobeithio bod chi'n barod i wneud bach o waith. A 'na gyd sydd angen ynoch chi heddi yw brwsh neu mop, beth bynnag sydd 'da chi wrth law, gyda polyn. Iawn, ni'n mynd i ganolbwyntio ar gadw'r corff yn ystwyth, achos ni wedi bod yn bach fwy segur nag arfer yn ystod y pandemig. Felly mae'n bwysig iawn i gael y corff 'na i symud unwaith eto. Iawn, reit, ni'n mynd i ddechrau dod i'r coesau tymed bach ar led, y cluniau yn gwneud bys ymlaen, gafel ar y polyn, un pen a'r llall, yr un mychder a'ch sgwyddau, a fi moyn chi droi i un ochr gan edrych dros yr ysgwydd a nôl i'r canol. Edrych drosodd, a nôl i'r canol, gan gadw'r cluniau yna yn gwynebu shymlân a'r corff yn syth wrth gwrs. Iawn, ewn ni deg un ffordd a deg yr ochr arall. Bant â ni. Un, doi, tri, pedwar, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn, saib bach nawr, cofiwch cadw'r coesau yna tymed bach ar led, y pengliniau'n soft a'r breichiau yr un uchder â'r sgwyddau. A newch yn siŵr bod chi'n edrych gyda'ch pen reit rownd. Iawn, bant â ni. Un, doi, tri, pedwar, 5, 6, 7, 8, 9 a deg. Da iawn. Reit te, na fi nôl tymed bach bod chi'n gallu gweld fi. Yr un peth unwaith eto, coesau tymed bach ar led, pengliniau'n soft, cadwch y bol na mewn a'r cefn yn syth. A mi moyn chi godi'r polyn nawr wrth dros eich pen a jyst mynd i un ochr a nôl i'r canol, a'r ochr arall a nôl i'r canol, gan gadw'r corff yn syth, bod chi ddim yn plygu mlaen nes yn ôl, bod chi'n mynd syth i'r ochr. Iawn, ewn ni deg, ewn ni saib bach, a deg bach eto. Bant â ni. Un, doi, tri, pedwar, 5, 6, 7, 8, 9 a deg. Saib bach, os chi moyn dod i'ch breichiau lawr am eiliad, nôl lan â ni, deg bach arall. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw a deg. Da iawn, breichiau lawr am eiliad. Yr un nesaf ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i ffugio bod ni'n nofio. Felly, Daliwch pob pen o'r polyn fel bod chi'n nofio, iawn? A wedyn ni, newn ni mynd sianôl hefyd. Felly newn ni deg mlaen a deg sianôl. Iawn, mae'n dda iawn i gadw'r sgwydda yna yn ystwyth. Bant â ni. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, 8, 9 a 10. Mae'n fel bod chi'n cnwio, nag yw e? Nawr ten, ewn ni eisiau nôl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni, ni wedi gorffen. Mae wedi mynd yn gyflym unwaith eto. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a wela i chi eto cyn bo hir. Cymerwch ofal.